Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыр кӕны фӕсивӕд ӕрмӕст нӕ республикӕйӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕрцӕуынц Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй. Ахуыр кӕнынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр факультетты, райсдзысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ, фӕлӕ сӕ иуыл иумӕ иу кӕны иу бон – студентты бон. 1775 азы императрица Елизавета бафыста барамынд, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа Мӕскуыйаг паддзахадон университет. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уыцы бон нымад цӕуы студентты боныл. Студентты бон у фӕсивӕды иууыл уарзондӕр бонтӕй сӕ иу. Адӕймаг йӕ кары куы бацӕуа, уӕд райзӕрдӕйӕ ӕрхъуыды кӕны йе взонджы бонтӕ. Студентон цард кӕд рӕзгӕ фӕлтӕры раз хӕстӕ вӕры, цӕмӕй ахуыр кӕной хорз ӕмӕ равзарой сӕ сомбоны фӕндаг, уӕддӕр уыцы азтӕ дзаг вӕййынц алыхуызон хъӕлдзӕг цаутӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ дӕр сӕ ахуыры бонтӕ ӕрвитынц зӕрдӕхъӕлдзӕг ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ хӕлардзинад фидаргӕнгӕ. В школьные будни, так сказать, я часто думала о том, почему же так восхваляют студенческую жизнь. И вот, уже являясь выпускницей нашего вуза, я могу выделить, наверное, несколько причин. Первое, наверное, это, конечно же, учеба, это новые лекции, новые знания. Но самое важное, наверное, это не только учебные занятия, но и атмосфера университета, это общение со своими однокурсниками, новые знакомства, это участие в научных конференциях и семинарах. Ну и самое главное, наверное, в студенческой жизни – это свобода выбора. Студент может попробовать себя в абсолютно любой области, не бояться пробовать. И вот это, наверное, помогает как-то в будущем, потому что именно в этот период у нас появляются вот эти основные навыки в будущей карьере. Ацы боны цытӕн студенттӕ ӕрвылаз бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ, цыран радзурынц сӕ цард, сӕ ахуыр ӕмӕ се нтыстыты фӕдыл. Нӕ паддзахадон университет рацыд бирӕ вазыгджын процессты сӕрты, фӕлӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст фесты бирӕ номдзыд ӕмӕ ахуыр фӕлтӕртӕ. Нӕ республикӕйы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къуымтӕй фӕсивӕд университеты афтӕ бахӕлар вӕййынц ӕмӕ ӕрмӕст ам нӕ, фӕлӕ сӕ ӕрвылбон царды дӕр сын вӕййы хорз ахастытӕ. Студенчество для меня уже как для студента пятого курса, для человека, который вот-вот закончит университет, скажем так, без 5 минут выпускник этого университета, это для меня, не знаю, каждый день какие-то новые эмоции, что-то новое. Так как я являюсь председателем студенческого совета, это также дало мне большой толчок в продвижении меня как студента, как личность. Вот как раз у нас на носу мероприятие Татьянин день. Вот для студентов это особый праздник, потому что это такое теплое мероприятие, чаепитие с президентом нашего государства, где студенты могут задать ему интересующие их вопросы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ хайад фӕисынц алыхуызон спортивон, музыкалон, зонадон ӕмӕ ӕндӕр конкурстӕ ӕмӕ олимпиадӕты, ӕмӕ сӕ къухы кӕдфӕнды дӕр бафты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».